Tabata bou sirkunstansianan difísil, nos a haya nos mes ta aseptá kondishonnan ku a keda imponé ariba nos. Si mi bai bèk ariba un 2 di mei di aña 2020, n'e oranan akinan 3 aña pasá, nos tabata forma parti di e komishon ku gobièrnu instalá pa pensa kon nos ta bai hasi pa atendé ku 45.000 trahadó ku e momento ei no tabata trahando i kon nos ta bai hasi pa trese pan i mantené pan ariba mesa. I na kaminda, mi por divulgá awe ku den promé instante a pensa ariba un suma igual pa tur trahador di rònt di 950 florin i na kaminda, ora ku a kuminsá konkretisá e palabrashonnan ku Hulanda, a bin e supsidio di salario ku a garantisá muchu mas ku 950 florin nominal aki pa tur persona, pero el a bin ku su kondishonnan. I un di e kondishonnan di mas fuerte ku nos, si no ta e kondishon di mas fuerte, tabata e rekorte di promedio 5 mion pa luna, 60 mion pa aña den sektor di kuido. E momento ei, minister a hasi un apelashon ariba e sektor di kuido ku un rekorte di 5,5% ku no tabata fásil. Pero danki na e kooperashon di e sektor, nos por a kumpli ku e kondishonnan ku asina aki den aña aña 2020, e aña ku mas AZV tabatin mester di gobièrnu, gobièrnu por a kontribuí ku kasi 100 mion florin pa kubri gastunan di AZV. Asina deteriorá nos situashon tabata na 2020. Kisas nos a lubidá i ta bon pa nos ripití. Fe unda nos tabata ta i dikon nos mester a kana e kaminda aki i pa unda nos yega awe, nos por mira un rekuperashon ekonómiko aña pasá ku a permití nos asta tin un tiki surplus den e fondo. Tabata momentonan duru i p'esei awe den nòmber di órgano ehekutivo di AZV tambe nos kier a gradisí e sektor di kuido, tur e trahadornan ku ademas di a duna un enorme kontribushon den kuido bou sirkunstansia difísil ku un vírus ku ta tin un momento ku nos nunta tabata sa ki impakto e por tin, a lanta tur dia bai trabou perkurá pa kuido pa nos hendenan. Masha, masha, masha danki pa ku esaki, danki pa boso kontribushon, nos ta apresiá esaki masha, masha hopi mes.